Halo teman-teman, untuk kalian yang belum subscribe channel ini, tolong di subscribe dulu ya, biar kita tetap semangat bikin videonya. Oke? Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarral umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa qala lan ndika sapa ta'ala Gusti Allah ta'ala fil ikhlas ing dalem ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Wa ma umiru lan ora den perintah sapa alladzina illa angin kejaba liya'budu supaya padha nyembah padha ngibadah Allah maring Gusti Allah mukhlisina hale ikhlasake kabeh ikhlas lahu maring Allah ad-dina ing agama hunafa hale condong utawi tunduk wa yuqimulan padha nglakoni sapa alladzina as-sholata ing salat wa yu'tulan padha ngewehake sapa alladzina az-zakata ing zakat wa dzalika utai mengkono kabeh liya'budullah mukhlishina lahuddin ila akhirih iku dinul qayyimah agama kang cecek. Wa qala lan ngendika sapa ta'ala Gusti Allah ta'ala ala eleng-eleng iku lillahi kedue Allah ad-dinu utawi agama al-khalisu kang bersih. Maka setelah membahas husnun niyah, niat yang baik, kemudian Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad melanjutkan pembahasan yaitu ikhlas. Karena niat dan ikhlas keduanya merupakan min a'zamil munjiyat wa ahammiha. Niat yang baik kemudian ikhlas keduanya adalah munjiyat, sesuatu yang menyelamatkan wa ahammiha, bahkan yang paling penting. Niat niku kan cara Jawane niat ingsun. Nah, ikhlas niku cara gampange lillah krana Allah taala. Jadi gabungane mangle niat niku niat ingsun, ikhlas niku lillahi ta'ala. Niat ingsun kerja misale krana Allah ta'ala. Wong niat tok pi sampean wis hebat nggih, apa meneh kok ikhlas. Maka ikhlas nek jarene Syekh Ahmad bin Athaillah Sakandari seperti ruhnya perbuatan. Sampean sholat, sampean poso, sampean zakat niku seperti jasad. Jarine Syekh Ahmad bin Athaillah nang kitab Hikam, al-a'malu suwarun qaimah, perbuatan-perbuatan itu hanya merupakan bentuk-bentuk yang nampak, bentuk-bentuk yang tampil. Wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha, dan yang menghidupkan adalah adanya rahasia keikhlasan di dalam amal tersebut.
Jadi sholatmu mati kalau tidak ada keikhlasan. Jasad niki kalau ndak ada ruh bisa berjalan apa mboten? Jasad ini kalau ndak ada ruh bisa makan apa mboten? Mboten. Hakikate sing makani sampeyan ki ruh. Ruh niki sayange nemen karo jasate sampeyan. Sampai dipisahke iki wegah padahal maune ya dua hal yang berpisah. Antara ruh ini dari Allah, jasad ini dari tanah. Sampeyan ki yakin sampeyan dari Allah napa mboten? Innalillah wa inna ilaihi. Sampean ki yakin kalau sampean orang Indonesia napa mboten? Ketika pergi ke luar negeri pasti rindu karo Indonesia ora? Nah, sampean ki yakin dari Allah napa mboten? Kenapa tidak rindu pada Allah? Wong sampean dari Allah nggih. Berarti terlena, tertipu. Karena ketika plesiring donya sampean entuk gendekan, entuk kekasih sing asike nemen yaiku jasad. Keperang sithik maklurukke obat, pilek sithik maklurukke apa? Obat. Ambre-ambre mek jo mati, mek jo pisah nggih. Padahal ruh dan jasad suatu saat akan berpisah. Jasad tanpa ruh niku akhirnya tidak bisa apa-apa. Jadi hakikate sing makani sampeyan, sing nguripi sampeyan, sing nglakokke sampeyan, sing didikke sampeyan jatuh cinta, kalang kabut, galau nggih. Niku sing didikke hakikate apa? Ruh. Engko nek ruh ki wis metu, matane dimelekke tuduh wong ayu, kok tangi napa mboten? Paham nggih? Nang donya kenal karo jasad lena wis alhaqumut takasur. Alhaqum terlena karo kekasih yang aslinya yaitu Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Mukane siapa yang cinta bertemu Allah, maka Allah pun cinta untuk bertemu dengan dirinya. Barang siapa benci bertemu Allah, maka Allah pun benci untuk bertemu dengan dirinya. Jadi amal ya sami, amal niku seperti sebuah jasad. Salat ora ana ruwe, akhirat bisa tekan maring ngarsane Allah napa mboten? Mboten. Poso ya kaya jasad, kudu diwe ruh. Ruwe apa? Wujudu sirril ikhlas, adanya rahasia keikhlasan. Jadi masih yo salat nek ora ikhlas yo hanya bentuk rupa gambar saja. Wong Kristen be bisa salat, wong Kristen be bisa poso, tapi orang yang beriman kepada Allah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Padahal mereka hanya diperintah untuk menyembah Allah dengan ikhlas. Jadi nek wis wingi ngaji niat, wong niat piye wis diganjar nggih. Niat yang baik apa maneh kok niat yang baik mau diiseni karo ikhlas. Jadi nek digabung niat niku niat ingsun titik-titik misalnya niat ingsun mangan. Lah ikhlas niku kaya-kaya dibahasake krana Allah taala sehingga gabungane niat ingsun mangan krana Allah taala. Paham nggih? Nah, niat niku kan akmal, hanya ta'allamun niyah. Jarine kon belajar apa niat. Karena segala sesuatu niku tergantung apa niatnya. Kalau wingi kula wis ngijazah sampean niat nggih. Kayak urung kon entek kali di sanate niat nggih untuk dene Pak nggih. Ora ngarep ke apa?
Mrikono. Bareng mrikono. Amburi mriko paring kan sing rauman muta kopi piyambak nggih. Wis ngaji niat niku wis praktekke napa mboten Pak mangkat kerja niat ingsun kerja krana Allah taala, niat ingsun nginum krana Allah taala, niat ingsun nemoni tamu krana Allah taala, niat ingsun nekani undangan krana Allah taala. Akhirnya segala sesuatunya dadi apa ibadah krana innamal a'malu binniat. Nah, niat sing apik ya, niat sing ikhlas. Nang wis diluk meneh akan membahas apa ikhlas. Di niat ki innamal a'malu binniat. Mukane sampai ana wali sing ngendika al-qahwatu lima syuribatlah. Minum kopi itu sesuai dengan keinginan peminum, jare wali-wali. Minum para wali kan senenge minum kopi. Ketika engkau minum kopi niate engko kenyang, ya kamu akan memperoleh kenyang walaupun semalam tidak makan. Niate engko tombo, ya sampean tombo. Mukane wakila ana wali lara was-was. Akhirnya minum kopi niate engko tombo was-was. Akhirnya ya was-wase mari nggih, karena innamal a'malu binniat. Ana wong lara kanker jaluke donga karo kiai didungani, nek wis diminum diniati tombo ya kadang mari temenan. Karena niate kuat. Karena jarene para ulama inna aunallah lil abdi ala qadri niyyah. Pertolongan Allah terhadap seorang hamba niku sesuai kadar niate. Nek tamat niyatuh tamma aunullahilah wa inna qasad naqasa biqadri. Ketika niatnya temenanan ya maka pertolongan Allah pun sempurna. Ketika niatnya luntur ya pertolongan Allah pun luntur. Paham nggih? Contoh sangka niate wong biyen perang nglawan Inggris nggih. Jaman biyen sik akeh wong anut ulama-ulamae mung ngeki donga. Mbah Hasyim Asy'ari ngeki Hizib Nasor, ngeki ulama-ulama do ngeki Ratib Haddad. Bambu runcing diwedonga karena niat yang kuat. Jenderal terbaik Inggris mati napa mboten? Mati. Makane Inggris niku nek karo NU niku dendame kok sampai saiki nek NU rung remuk pokoknya Pak diadu domba terus. Kiai karo Habib priye carane mek gelut, kiai karo santri mek ora percaya. Wong kampung mek sareng ngandel karo wong ngalim nggih, sehingga nek ana wong ngalim siji nglakoni kesalahan beritane di makanya Inggris memiliki dendam. Jenderal terbaiknya dua nggih, siji Jenderal Malabi, siji Jenderal sapa luru dhewe sampean nggih. Mosok dimong terus niku padahal senjatane kurang. Krono niat yang baik, niat yang sungguh-sungguh
biqadri niyati, untuk mencapai kemerdekaan. Paham nggih? Sama jenengan iku niate nemen ya insyaallah berhasil nggih, karena pertolongan Allah sesuai kadar niatnya. Karena innamal a'malu binniyat. Maca ayat kursi niate nggo ngusir genderuwo, kabur genderuwo ne. Maca ayat kursi niate nggo ngundang duit, teko duwite. Maca inna anzalna ping 1000 seminggu niate ngundang bojo sing ra ndek bojo nggih, ora suwi ditekake bojo. Kan inna anzalna fi lailatul qadar. Oh lailatul qadar jatahe ora pak temu kaya 1000 bulan nggih, dadi pedhek kerja 1000 bulan dadi cepet entuk duit. Orang duwe duit maca inna anzalna nyong pak mantu ke kurang sebulan pak kawin kok orang duwe bojo, orang duwe duit nggih. Maca inna anzalna ning bengi ping 1000 seminggu engko ana tamu ngeteri duit apa ana wong ngejak kerja barang irung di wae pot gitu wis akeh-akeh mending kena nggo rabi sik nggih. Tergantung niate, mukane njaluk ijazah kiai macem-macem. Sing penting ana apa ijazahe. Paham nggih? Jadi padha-padha macane siji inna anzalna fi lailatul qadar sampai ila akhir ayat ping 1000 sing siji niate mbok juduku ditekake Gusti. Andaikan belum lahir ya lahirkanlah misalnya nggih. Andaikan aku harus berpisah dari dirinya, hapuslah misal. Intinya njaluk judu, engko judune ra suwi teko. Sing urung sing jomblo ki sing wis pengen kawin nggih. Seminggu cuk suwe-suwe engko nek kesuwen engko kakean bojo nggih. Ping 1000 tapi aja dinyang. Sing pojok kono inna anzalna jerone duit. Ya nggih entuk duit temenan mbuh ndi sangkan parane pak buka warung kok ora ndek modal, tergantung niate. Nang opo donga kok siji-siji. Rotib hadat paling hebat nggo benteng menjaga diri. Rotib atos nggo buka ilmu nggih. Itu sebenarnya itu asline nek diniati khasiate rotib atos karo hadat sama saja. Tidak ada yang lebih hebat lebih apa. Yang hebat adalah niatnya orang tersebut. Makanya njaluk donga nggo ngusir jim macam-macam. Siji kiai a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Siji kiai ayat kursi, siji kiai la tudrikuhul absaru. Siji kiai ayat kursi be sak tugelane otok wala yauduhu hifdzuhuma wa huwal aliyul azim. Siji kiai maca qul a'udzu birabbil falaq karo qul a'udzu birabbin nas. Innamal a'malu mung sing penting ana apa ijazah nggih, sehingga terkadang dengan ijazah niku akhirnya luweh mantep nggih. Niku contoh. Paham nggih? Dadi padha-padha maca inna anzalna. Saya nusum orang duwe duit sampean nggih. Nyong Pak bangun omah orang duwe duit iso kuwi maca. Insyaallah engko entuk solusine. Utang akeh nggih, cocok nek wong kaya ngoten sampean nggih. Yes. Ajas tukum nggih. Nang opo kok beda-beda padahal sing diwaca apa padha inna anzalnane. Karena motivasinya lah, karena niat yang kuat maka Allah pun memberi apa pertolongan. Nah, supaya niatin dhewe niki bersambung entuk ijazah saking ngarsane Rasulullah wis tak ijazahke dibaleni napa mboten? Mas pinter-pinter masuk baleni. Akhbarani menghabarkan kepadaku syekhi guruku al Ustadz Asy-Syaikh Ahmad Marwazi bin Siddiq Al-Battawi. Syekh Ahmad Marwazi ini merupakan salah satu murid asisten Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Qala berkata akhbaranil alamah musnidud dunya Asy-Syaikh Abil Faid Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani Al-Makki. Syekh Yasin niku muhaddis Haramain, keturunane wong Padang tapi dadi ulama besar nang Makkah.
menjadi guru besar di Darul Ulum. Wafat tahun 1990, benteng terakhir ulama Nusantara yang menjadi ulama besar di Haramain. Nek coro jama ilmu hadis mono Imam Bukhari ini, sehingga mayoritas sampean ngaji ilmu hadis sering Mesir ngetemune yo riwayate di Syekh Yasin. Ngaji hadis sering Aljazair yo ngetemune ring Syekh Yasin. Berguru ilmu hadis sering Yaman sisan, Wong Habib Umar juga meriwayatkan hadis di Syekh Yasin. Syekh Ali Jum'ah mufti Mesir meriwayatkan hadis dari Syekh Yasin. Habib Saleh bin Abdullah Syatiri meriwayatkan hadis dari Syekh Yasin. Said Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki meriwayatkan hadis dari Syekh Yasin. Mbah Yai Maimun Zubair meriwayatkan hadis dari Syekh Yasin. Mbah Kiai Abdullah Fakih, jadi musnidud dunia, dijuluki ahli sanate apa donya. Jadi menguasai berbagai macam sanad ilmu agama Islam, terutama ilmu hadis niki. Jadi ojo diremehke ulama Indonesia nggih. Kowe Pak meguru ring Al Azhar yang ujung-ujunge salut, ternyata rawi hadis zaman akhir niku wong turunan wong Indonesia. Walaupun Syekh Yasin ini asli kelahiran Mekah, Syekh Muhammad Yasin bin Isa lah, Syekh Isa ini yang asli orang Padang sehingga bergelar Al-Fadani. Niku musnidud dunia nggih. Nah, saya meriwayatkan dari Syekh Yasin ini dari asisten beliau atau santri beliau di Mekah, Syekh Ahmad Marwazi bin Siddiq Al-Batawi Al-Makki, yang beliau khidmah beberapa tahun di Makkah Al-Mukarramah, bercerita menghabarkan kepadaku Al-Allamah, ilmunya luas, musnidud dunia, Asy-Syaikh Abil Faid Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani Al-Makki. Qala, Syekh Yasin berkata, akhbaranil Allamah Asy-Syaikh Taufik bin Aun Az-Zailai menghabarkan kepadaku, kata Syekh Yasin, guruku yang bernama Taufik bin Aun Az-Zailai, fas'altuhu anin niyah, maka aku bertanya kepadanya tentang niat. Mahya, di semua rawi biasanya berkata sa'altuhu anin niyat. Qala, Syekh Taufik berkata, haddatsana Sayyid Dawud bin Muhammad bin Abdullah Al-Marzuki Az-Zabidi sima'an, mendengar min lafzihi bi Zabid fi 12 Rajab alfun wa thalathimi'atin 21 Hijriyah sanatan, pada tanggal 12 Rajab 1321 Hijriah sanatan tahunnya. Fas'altuhu aniniyah, aku bertanya kepada beliau yaitu Syekh Dawud kepada guruku tentang niat. Mahya, qala, yang menjawab, haddatsana, menceritakan kepadaku Muhammad bin Ali Al-Imrani As-Sun'ani qira'atan alaih, aku membaca di hadapannya, wa ana asma'u, dan aku mendengarnya, bi Madinati Son'a, di negeri San'a. San'a itu Yaman, fi 18 Sya'ban 1201 Hijriah. Tidak sampan Pak digawe kowe kenang-kenangan, berarti nang malam piro ki 29 atau 30 Dzulhijjah 1444. Saya ono sejarah. Fasaltuhu aniniyah, maka aku bertanya kepada beliau tentang niyah. Mahya, apa itu niat? Qala, yang menjawab, haddatsana, menceritakan kepadaku Ahmad bin Muhammad bin Abdul Hadi Al-Kaukabi Asy-Syahir bil Qatan As-Sun'ani, wasa'altuhu anin niyah. Mahya, apa itu niat? Qala, haddatsana Salim bin Abdullah bin Salim Al-Basri bi Makkah, yang menjawab, menceritakan kepadaku guruku di Mekah, dan aku bertanya kepada beliau tentang niat, apa itu niat? Qala, haddatsana Sayyid Ahmad bin Abi Bakar bin Muhammad bin Abi Bakar As-Saqaf Al-Alawi
al-Makki qiraatan alaih wa ana asma'u fi manzilih bi Syubaikah Makkah fi idznadil Qa'dah 1800 Hijriah. Ia menjawab menceritakan kepadaku Ahmad bin Abi Bakar bin Muhammad bin Abi Bakar As-Saqaf Al-Alawi. Niki Sayyid Ahmad bin Abi Bakar As-Saqaf Al-Alawi itu adalah muhaddits Mekah pada masanya. Beliau berumah di Syubaikah. Syubaikah itu di Makkah. Dan Syekh Salim bin Abdullah bin Salim Al-Basri ini meriwayatkan hadis ini mendapat ijazah pada tanggal 2 Dzulhijjah 2 Dzulqa'dah maksud kula nggih 1802 Hijriah sanata. Wasaltu an ini aku bertanya kepadanya tentang niat. Mahya apa itu? Qala haddatsani Abdul Abbas Ahmad bin Ibrahim bin Alan As-Sadiqi Al-Kindi Al-Maki Asy-Syahir bi Ibni Alan. Ia berkata menceritakan kepadaku guruku Ibnu Alan qiraatan alaih, membaca di hadapannya beliau qiraatan dengan qiraah wa ana asma, saya sebagai pendengar, maksudnya bimanzilih bil Marwah, di rumah Ibnu Alan di Marwah Makkah fi 19 Sya'ban tahun 1021 Hijriah. Wasaltuhu aniniyah mahya qala, ia berkata haddatsan al-Faqih Ahmad bin Muhammad bin Hajar al-Haytami. Ibnu Alan berkata menceritakan kepadaku Imam Ahmad bin Muhammad bin Hajar al-Haytami al-Makki Makkah, atau bergelar Imam Ibnu Hajar. Imam Ibnu Hajar niki al-Haytami sing nom nggih, nama aslinya Ahmad bin Muhammad bin Hajar al-Haytami, terkenal Ibnu Hajar. Kaya Imam Syafi'i dinamani Syafi' karena nama kakeknya, nama beliau aslinya Muhammad bin Idris. Syafi' itu justru nama kakeknya. Sama Ahmad bin Muhammad bin Hajar digelari Ibnu Hajar, nama kakek beliau Al-Haytami di Mekah. Wasaltu aniniyah, dan aku bertanya kepadanya tentang niat mahya. Qala haddatsana Waliyullah Abu Zar'ah Ahmad bin Abdurrahim bin Al-Husain Al-Iraqi As-Saghir. Kata Imam Ibnu Hajar menceritakan kepadaku guruku Abu Zar'ah Al-Iraqi, wasaltuhu anin niyah, aku bertanya kepadanya tentang niat mahya, apa itu niat. Qala, ya menjawab haddatsana Abdul Hasan Ali bin Abi Bakar bin Sulaiman Al-Haytami Al-Ansari, menceritakan kepadaku Syekh Abdul Hasan Ali bin Abu Bakar bin Sulaiman Al-Haytami Al-Ansari, wasaltuhu anin niyah, aku bertanya kepadanya tentang niat mahya, apa itu. Qala haddatsana Abu Nasr Tajuddin Abdul Wahhab bin Ali bin Abdul Kafi As-Subki, wasaltuhu anin niyah mahya. Qala haddatsana Abu Abdullah Al-Hafidz Muhammad bin Ahmad Al-Zahabi Ad-Dimashqi, Dimashqi berarti Damaskus nggih, saiki Syria. Wasaltuhu aniniyah mahya. Qala haddatsana Abdul Hasan Ali bin Ahmad As-Sa'di Ad-Dimashqi, wasaltuhu aniniyah mahya. Qala haddatsana Alaiddin Al-Attar Ad-Dimashqi, wasaltuhu aniniyah mahya, apa itu niat wahai guruku. Guruku menjawab menceritakan kepada Al-Faqih Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi Asy-Syafi'i, atau terkenal Syekh Syarafuddin Yahya An-Nawawi, atau masyhur dengan sebutan Imam Nawawi, penyusun syarah Sahih Muslim, penyusun Riyadhus Shalihin, Azkar, Tibyan dan lain sebagainya. Ini kuarane Imam Nawawi, makame nang Syria nggih. Ketika Syekh Nawawi, Imam Nawawi ditanya niat niku nopo, oh aku jari guruku, maka gampang. Jenengan Pak ngaji sing paling aman, apa nembi pembukaan kok wong wis muni menurut saya, kesimpulan menurut saya, ojo ngaji. Bahaya nggih. Saya membuat kitab seperti ini, menurut saya, kesimpulan saya, kok saya, memang denen pangkate apa nggih? Sing paling penak sidik-sidik nek wong jari Mbah Yai Abdullah, jari Sayyidil Walid Habib Lutfi, jari guruku, jari Imam Ibnu Hajar, kuwi pantes ditut nggih. Sani kan ora wis kira-kira menurut saya begono begini, nek wis apa ditut gampang. Ceramah nembe 5 menit, qala Allah taala menurut saya.
Saya ki sapa? Kecuali sampean wis hafal Quran, apal minim 300.000 hadis sak silsilahe nggih, ngerti asbabul wurudnya, hafal Al-Qur'an sak asbabun nuzulnya, baru jenengan boleh muni menurut saya. Jadi nek ana wong ngetokke pendapat agama menurut saya dites mawon, hafal Quran durung paham asbabun nuzule ora, menguasai 300.000 hadis minim. Imam Bukhari sampai sejutanan nggih, sampai 600 ribuan hadis paham. Sampean 40 ping kliyeng terus nggih. Saiki kok menurut apa saya? Paling penak menurut guru saya. Oh ya Imam kaya Syekh Zakaria Ansori. Niat itu apa Syekh? Qala ya menjawab, hadatsani menceritakan guruku apa? Tekan sapa mau Syekh Zakaria Ansori menceritakan kepadaku Abul Baqa Khalid bin Yusuf bin Hasan Al-Maqdisi An-Nablisi wasaltuhu aniniyah mahya qala hadatsan Abul Yaman Zaid bin Hasan Al-Kindi Ad-Dimashqi wasaltuhu aniniyah mahya qala akhbaran Al-Qadi Muhammad bin Abdul Baqi wasaltuhu aniniyah mahya qala akhbaran Abu Sa'ad Al-Hasan Ali Ibnil Jauhari Bidaris Salam wasaltuhu anin niyah mahya qala akhbarana Abdul Hasan Muhammad Al-Muzaffar Al-Hafid wasaltuhu anin niyah mahya qala, ia menjawab akhbarana menceritakan kepadaku Abu Bakar Muhammad bin Sulaiman Al-Wasiti wasaltuhu anin niyah mahya qala, ia menjawab atau berkata haddatsana Abu Nuaim Ubaid bin Hisham Al-Halabi wasaltuhu anin niyah mahya qala haddatsan Abdullah ibn al-Mubarak wasaltuhu anin niyah. Ini terkenal Imam Ibnul Mubarak. Aku bertanya kepadanya tentang niat mahya. Qala, Imam Ibnul Mubarak menjawab, haddatsani aku jare menceritakan kepadaku Yahya bin Su'aid Al-Ansori wasaltuhu anin niyah mahya. Sampai kepada Yahya bin Su'aid Al-Ansori, perawi-perawi tidak mengatakan sa'altuhu anin niyah. Monggo jenengan direke kula nggih sa'altuka anin niyah mahya. Artinya kula takon jenengan tentang niat apa kuwi. Lha semua rawi mengatakan sa'altuhu anin niyah terhenti pada Yahya bin Su'aid Al-Ansori. Wa ilaihi yantahi tasalsul bisual anin niyah. Sampai di sini terhenti silsilah bertanya tentang niat, karena mulai dari jalur ini tidak diperoleh secara bertanya, secara apa takok Syekh niat niku nopo kaya mau jenengan sa'altuka anini aku bertanya kepadamu tentang niat mahya, tidak seperti itu, tapi langsung diperoleh tanpa bertanya. Jadi nek kula tekan sapa niki Syekh Yahya bin Su'aid diriwayatkan dengan cara bertanya, sampan nembe takok karo aku kan, paham nggih? Dan begitu mulai dari Syekh Muhammad bin Ibrahim At-Taimi an Alqamah, dari Alqamah bin Waqqas Al-Laitsi. Berarti berapa orang niki? Muhammad bin Ibrahim At-Taimi, Alqamah bin Waqqas Al-Laitsi, Tik Sayyidina Umar, telung wong berarti nggih. 3 orang ini memperoleh dengan caraan langsung memperoleh mendengar tanpa bertanya dulu, paham nggih? Berarti tik sapa niki Syekh Muhammad bin Ibrahim At-Taimi dari Alqamah bin Waqqas Al-Laitsi dari Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhum. 3 orang ini memperoleh mu'an'an atau tidak secara bertanya, tapi langsung sami'tu Sayyidina Umar bin Khattab alal mimbar, di atas mimbar, yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Sayyidina Umar. Berarti Muhammad Alqamah Sayyidina Umar tik Kanjeng Nabi mendengar tidak dengan bertanya, tetapi memperoleh secara langsung mendengar dari mimbar.
Sayyidina Umar juga tidak bertanya kepada Rasulullah, tapi Rasulullah berdiri di atas mimbar dan bersabda, innamal a'malu binniyat, segala sesuatu tergantung niat, wa innamal likulli imri'in ma nawa, dan setiap orang akan memperoleh apa yang ia niatkan. Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih, maka jika orang berhijrah kepada Allah dan Rasulnya, fa hijratuhu ilallah wa rasulih, maka ia berhijrah kepada Allah dan Rasulnya. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, barang siapa hijrah untuk memperoleh dunia, au imratin yang kihu, atau untuk menikahi wanita, yo hijrah timbang nang Mekah jomblo, Madinah cewek ayu mangkat misalnya nggih, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih, maka hijrahnya pun sesuai dengan apa yang ia niatkan ketika hijrah. Intine nggih musalsal hadis sampean nembe takok karo aku niat, aku ra iso jawab, aku pitakok karo guruku Syekh Ahmad Marwazi. Syekh Ahmad Marwazi menjawab, aku pitakok karo guruku Syekh Yasin Al-Fadani, sampai kepada Abdullah ibnul Mubarak atau Imam Ibnul Mubarak bertanya kepada Yahya bin Sa'id Al-Ansori. Terhenti di sini, lah mulai dhuwure yaitu Muhammad bin Ibrahim Alqamah sampai Sayyidina Umar mendengar langsung dari Rasulullah. Sayyidina Umar mendengar dari Rasulullah. Alqamah bin Waqqas mendengar dari Sayyidina Umar. Muhammad bin Ibrahim At-Taimi mendengar dari Alqamah bin Waqqas. Baru mengisor takon tentang niat niku nopo. Karang semakin diwi semakin budi kan mangke takok nggih. Nek wong biyen rasa takok wis paham. Saiki takok pira paham nggih, generasi mulai takokan generasi ketiga nggih. Nek biyen kan Kanjeng Nabi kondo ini adalah warnanya merah. Sodakta, ora takok ijo kowe kok abang. Nek sampean isone merah priye? Paham nggih? Niku yumane para apa? Sahabat. Misalnya hijau, ini kan sampean weruh hijau. Kok nyong Nabi kondo ini warnanya hakikatnya adalah merah. Yang membuat hijau adalah karena pembiasan cahaya umpama. Wis bener ora kakean takok. Nek saiki takok bisane kok ijo diarani merah priye? Dijawab. Misale nggih, iso niki diarani ijo asale ana merah. Nek ora ana merah ya ora ana ijo, tambah mumet sampean. Paham nggih? Niku contoh saja. Lah jare Kanjeng Nabi innamal a'malu binniyat, segala sesuatu diniati. Mangke niat nang atine sampeyan, niat ingsun, niat niku niat ingsun. Lan ikhlas niku lillahi ta'ala. Niku bahasane mugane niat yang baik diiringi dengan keikhlasan. Seperti aku memperoleh hadis ini dari guruku. Jadi ngaji niku paling penak kaya ngoten. Ojo menurut saya. Jadi nek Ustaz Jumhur menurut saya takoni kudu hafal Quran, paham asbabun napa nuzul, apal hadis nggih. Berarti wong hadis Bukhari, Muslim sampai hadis 6 niku paling isine sik nembe 30.000. Nek 6.000 ping 6 pira? Rata-rata 6.000 itu paling hadis Bukhari, Muslim, Ibnu Majah, Tirmidzi, Nasai, Ahmad niku ora ana 40.000. Taruhlah 36.000. Berarti kowe kudu apal kowe nggih, paham nggih? Terus tambahan liyane ada bul mufrad, muwatta, sak sanad sak silsilahe, baru kowe kena muni menurut apa saya. Paham nggih? Pak titele doktor, Pak titele profesor nggih. Macane Quran sik gedrek ya mun dhisik nggih. Sakniki kan kaya ngoten. Titi kiai misalnya, titi pengurus MUI, teman-teman, menurut saya mengeluarkan fatwa. Niku sing hati-hati. Ya umpama muni menurut saya sithik wis ah, sing 99 menurut guru saya. Tapi nek sithik-sithik menurut saya kira-kira begini begono, bahaya nggih. Agama itu bukan menurut saya. Makanya andaikan menurut akal kita ini salah, menurut akal kita nggih, tapi nang riwayate guru-guru dhewe kok diriwayatkan dengan benar, ya sudah kita ikuti. Karena agama bukan berdasar akal-akalan nggih.
makanya al isnadu minad-din, sanad itu bagian dari agama. Nah, seperti saya bertanya niat kepada guruku, guruku bertanya kepada gurunya, sampai Sayyidina Umar mendengar dari Rasulullah innamal a'malu binniyat bahwa segala sesuatu tergantung niat. Seperti apa yang kita pelajari kemarin, moko panjenengan sedaya yang mendengarkan baik langsung maupun tidak langsung dengan riwayat hadis musalsal bisual aniniyah niki, nah aku muni ajastukum saban jawab qabilna nggih. Qabilna kena, qabil tu kena. Qabilna iki wong akeh, berarti kami semua menerima. Qabil tu wong siji nggih. Pak qabil tu kena, qabilna kena. Nyambung nggih. Wabi hadis musalsal bisual aniniyah an Syekhi Ahmad Marwazi bin Siddiq Al-Batawi ila Sayyidina Umar bin Al-Khattab yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat ajastukum. Al-Fatihah.